Be ti'n neud ma? Ni'n sgwch chdi fyd? Ti'n gwybod ble fi'n gweithio? Wel, ffocin, dwi'n mynd i gwch chdi jyst am misodd, so sa'ch ti'n gellu symud i fyw yna. O, fi dal yn gweithio ma. Ti'n gallu gadael na? Wel, o'n i wedi gobeithio bod yn y present i rhywun yn digwyr. Be, girlfriend nawr ti? Ella. Ti'n gweld rhywun? Dwi'n ddim yn busnes ti. Bydwn. Tylwyth teg. Be, hwnda? Mae'n modern. Un o'r gwrachod ola fatha rhywun Nghymru. So be ti fewn i gwrachod a ryw shit fel awan? Wel, ie, lot o'r stuff ma fan hyn o rachod. Be am hwnda? Be ffoc di hwnda? He? Mae hynna'n map o llaw sy'n moyn darllen llaw rhywun a gweld beth yw dyfodol nhw. Oce. Felly, be wydd mi fan iawn. So, os ni'n dod yn llaw ar hwnna wan, fysa fo yn, os yma'n gallu predictio dyfodol fi, de? Firstly, dim os yma'n deitha fi apologise i chdi. Wedyn, eich os yma'n deud, dosa hi allan am drink. A eich o hynna, nawn ni developio friendship yn ôl. A eich nawn ni gael blant, brodi. Be ffuc fath o gwestiwn yw hynna? Ti jyst yn dod mewn fan hyn fel sdim byd i digwydd o gwbl. A ti'n chwilio am fel present i roi girlfriend newydd ti. A ti'n jyst yn mynd i wneud yr union yr un peth i hi a ti di wneud i fi. Dwi'n sorry! Iawn? Dwi'n ffocin sorry! Nes i gerdded pasio'r siop a nes i feddwl, o ella bod hi fan'na, oedd hi'n arfer gweithio na, a na i fynd yna a na i apologeisio. Nes i feddwl amdana chdi, which dwi yn neud yn aml, dwi yn meddwl amdana chdi. Ti dal yn fama. Ac o'n i'n meddwl, ella, os fyswn i'n cynnig iddi fynd am ddrink nath efo fi, sa'n cymryd i'r apology, ac ella yn y diwadd, dwi'm yn gwybod, ella fysa eisiau pigo fo fyny, ella nath yn orffan. Wel? Dara gyda fi. Dechrau dod mas, dechrau dod i mewn, 12 nos wyt ti adre eto, 12 nos a ti'n dechrau crio. Dau mam bach yn mynd am dro yn y coed, neb yn ei ddilyn, neb yn poeni, neb yn becso, mae'r gwagle yn dy ben yn dechrau chweddi. A ti'n dechrau dyfaru o ble i